Previously on Mdyangu Comedy Series. Inuyo zidyani mmene mungadyere. Feel free, kondwerani. Iweyo ndikupha, wandipa, chifukwa iweyo ndiye munthu woyipisisa kwambiri. Maplani onseja, maplani akuseja kuna mzoti katundidwa saso kali wanjanga. Ndangapanga bwanji ne? Ndeno zomwe wafuna tikambiranezo kuti ndikuze chomwe. Ine nthawi kamera ndi inu yasisi ndilibe. Mwamva chomwe mungachite inuyo ndikuchoka khombanga pano kapisa pena pokha, chifukwa zomwe mupangazo suna muzandipha kwini. Ndimaotengani ngati abale yanga kwa muzandipha nde ineyo ayi. Ine sindingasangaye kuti uzikhala ngati mofinyika kumpanda kuno, ndi basi tiye kunyumba kwanga. Mukanayimba foni kuti ndikubwera, izi zinachitika, zinachitika. Tikuchedwa. Ayimbe foni akupase moni. Tikuchedwa. Ii, ganizani pasole. Mambo chino kuti pita. Tiye tizipita nthawi. Mwabwerako? Ehe. Sopano izi ndichideshani. Ndani? Awa ndeyati. Izi zili apazi? Ati ndi akazi ankulu ako. Ankolo. Yes, third wife wa uncle kandi ziti ni second. Nanga si uja namtamangisa. Eh. Bwanji. Sopano mimbai. Tsono iwe ndo Akuti ya ankulu ako. Aine. Eh, mamjangu. Ankolo wanga aine. Yes, mamjangu. Utamapepakundivundukula ndi mphamvu yoti ngandivundukule ine. Ukundiwapseza nyumba mwa ankolo wanga muno. Zankolo kapena munako. Ankolo aine sangapereke mimba fika iwa chandakulu. Mwadzi wa bwanji we? Ayi, zosatheka. Ena kumangonamizira amayi ajawo munawathamangisa. Ananamizira fika chero manyumba watani? Achuluka. Afuna ndiye masuku pamutu. Chuma chokha cha ankolo wake. Sitingalole. Iwe zako chipinda zako lako kuzidziwa. Iwatu muno uchoke. Kuchipinda kwako lako makhandi we. Kwandani ina. Nangokana kuti ankolo ako sangakhale ndi mphamvu yokhala ndi mkazi wako. Sizoona izi. Msikana ngati uti. Awe. Ankolo. Babe chipinda pange. Achoke nyumba muno. Iwe gani? Umasekera zobusazi? Kazi ndovuta. Ayi we lasiyo. Ndovutirapo zinthu zake sunga. Akuziziwa bwino ndi amjangu ndi iyeyo. Pano ndasizipsha bwino. Pano basizipsha bwino chungamo. Ndingadikati wankolo pano. Uyu nyumba munakudani? Koma ngati ni maganizo ofuna chuma kapena manyumba awa walemba mmazo. Kodi iwe chuma chake chiti? Bada kuza Pakati kundirama ine. Ndiye bwasaka kamina nyumba muno kumagona Ine pano. ndikufuna teko banja ndankulu ako amene ukwana ndankulu ako teko ndi banja amene ndikulifuna ine osati Ndanyumba ndirama. mwankolo wanga ayi. Osati ndirama. Nyamukani muzipita. Teko wewe ndikuthandiza Chuma kudya chili ndirama. pano ndichatu. Ndankolo wanga. Sindalole zimenezo. Gandiduse tome madzi. Akuchoka uko? Wakakamira chuma cha ankulu ako wangu ndi bambo ako ankulu ndiko kakamira chuma. Basi gani niku bedroom kwanga. Iwe ndi gani wewe? Okay. Chaka chino tiziona ndithu. Kulucha adibwesera zinthu. Ama. Wachina muvira. Mafandi ngotuka kunja nione kuti kuli chani ku market uko. Tiye. Mwera kuchena chonchi. Iwe na chena chani zapa komwezi. Kuli zapa komwe. Ama. Mafuna mkere kathupini, funa ngula mayonnaise. Ndiwange bando ya WhatsApp. Gani? Uli pa TikTok. Kuti no ndawe, kuti uchoke pano. Ukakane kokhala ikupita. TikTok. The time is ticking. Kuli nkhani manager. Sina iwale. Nkhani manager ilipobe. Ilipo. Taona iwe una ndevu umu. Kusema ndi wamkulu. You need to grow up gani. Ukapeze nyumba uko ukakhale weka. Nzito kuthamangira chani Uthamangira chani no mwana mkulu. How old are you now? Nkhani kumayiwala nkhani. Nakuthandizani mpaka. Nzauspice angazija namunagwira tati ndi mukathamwize mona muzindinyadira Kuti ndikunyadire kuti chani? Ayi, ine ndinofuna kuti iweyo uchoke ukakhale pena pake ukule chifukwa ngati ukhala muno sukula uchoke ukapeze kalenti kako ya ukakhale apo manje ukakhala uko ukula pano sungakule ka sungakule Mukabera zamayi mwana wake basi tamalizaso zimene mwakambira nkanija chifukwa up to now sinimvesesa kuti zinachitika ni chani kuti tinagwirizana imwe na ine kuti gani asamuke pano akakula wakula akakale apo. Oh, yes. Manje imwe Ndipo naiwala. Iwe sinakuzadi masiku akwana akupita esa 3 days mina gani zinathu zimene zijawe. Gani, you have to go out. Ndinaiwala kapena kupandisa mpina nyanga kuti ndiiwala ukutuluka lero wamba mwandikumbusa naiwala iwe one ndikuzi wakaundipanga blackmail pa kupandi damage mapicha kumaonesa mai yako kuti ine ndijeni ndikumathamanga nazo mpaka na zakuloji kumene ndimakhalako unaonesa right sichoncho iweyo nthawi yako yatani yatha palibe kuti ukhalanso pano uyenera kutuluka wanimba ukunimba lero lopadakali pano ukuchoka ukupita ukutuluka muno mu compound mwanga wamba ine ndizilowera ukaona wakula uyang'ana opita kuti ukaona ukupeza tinyumba chine timakwakwalala mumu ulowa mene momo wamba upeze malo uko sibwino choncho sibwino chani gani uzakula liti ukula liti uchoke ukapeze vanyamatala nzako vanakwatira usandipangise mtima tufuna chizukulu pano get out tufuna chizukulu nafe ticha kachizukulu kangaka manje ngati mukhala pa muzikhala bwanji nechabwino ndinganinge sovala osati sovala no need iwewe iwe ungopita konko ukapeza sovala konko wamba uchita makani ukapeza Get out. You bloody. Get out. You're useless. You're very useless, boy. Azimana hivi. Ndizampara amene. Ndizamupha. Pakana mpaye mwana wanu. Yes. Awe. Tatiye tikapike simu kamwe. Stupid boy. Sorry. Usazabwezi. Ndakumenyani. Komatu kandirama kamene kachakathandiza akazanga ndirama ndalama tikumuzisichepa tiye kumunthu wakumuzi kumpasa 2000 amayamika ndikukuzana ndalama timayiona kuchepa ndi amene timakhala nayo koma ndalama imene chapamene paja ena ati akatenga apa wapa saso aujeni awa koma ine ndimwe kayimazi ine mwana unja kutu kulizuwa osaiadziwa komatu kwatumiza ndalama tapindo amati okaona mvuu ukaona nyanja nakaona ndi mvuu yomwe ndewu imeneja iyo anthu amaziwa kutibula nayo anapondana pondererana azimayi akazanga munazaona amayi woyera atapwinyizisa pasi paja kugwira winayu ali nayo zigama munamuona ameneyo naiona bambo koma azimayi kukonda kumenyana ndi kuvulana nomba jana zangu avula amayi ajawo pa koma amayi oyera ajatu munali mdaliso inu kaya munakhala bwanji kaya anadalisika ndiye kuti chani. Kuti kupande upose paja chimene munalipize kuyang'ana neyo maliseche azimaya. Uyo ndimonera ndi umyose. Bwanja saforokoza kuti anatere kumagwize basi anadalisika tamona. Ndiyo inali bwino inali bwino chani si inali bwino. Ndiyo inali yakhalapo bwino. Zibambo yo ndiwantundu wake. Izo kumachemelera maliseche azimaya. Kuzikula. Auza azimaya asiye kumamenyana ndi umuvulana. Ndiye inosaka auza. Ajatu. Banja iliso nanuso nde. Mwakapeta muno kauka. Ndiyo chinga ipe. Mambo kunali ndeutu kusiya. Ndiye atani. Wafotokozerayi. Kuti awasana yone nao ndeutu. Anaonera kumapenda panafonya. Kulongosola zimene. Kuzikula. Ine wanga ndosachedwa. Wanga ndosachedwa. Nimangofuna ningokufunsani kunena kuti kodi inu kuziwa kumene kukhala kwini. Olo ndikhale nazo ndiziwe kuti kwina akupezeka kwakuti akupezeka kwakuti zikundikhuzapo ine ndichani. Mwati ndimangofunsa kuti mukuziwa kumene kukhala kwini. Sindikuziwa. Akuti sakuziwa komanso alibe nazo ntchito. Mukhala nazo ntchito ndi mukaziwa kumene iye akukhala. Achiphanyi inu ndiye kuti kumene akukhala kuti mukuziwako. Ndani? Kwiniyo. Kwini tiwasiyana ndi mese. Ndiye akukhala kuti? Ali kwa ichochocho. Ali kuti? Ali kwa ichocho. Ali kwa chani? Kwa ichocho ndipita konko. Mupita konko mukatera. Ndipita konko iwa ichocho angamutenge kwini ndikumakasunga kwawo. Ndipita konko ndikafusi kuti chimene akutengera kwini kumakasunga ndi chani. Ine kwini ndimafuna apite kumudzi. Osati azipezeka town muno kukhala uko kukhala uko. Zimenezo ine iya. Pepani tu ndimangoti ningokuchotsani maloza amenewo. Ndakumva nacho. Papalira ichocho achi. Kulimbana ndi ampweteka. Komatu achiphwanya muzikhala serious. Ndifuna ndipite kwa ichocho. Ndemwe ndimupita kuti? Ndikupita kwa ichocho. Chimene ufuna upite kwa ichocho. Ndi chani? Ndifuna ndikaziwe kuti iweyo chifanya nakuntenga kwini umakhale Mmene anenera achiphwanya sunadziwe. Kuti chani? Kuti ali kwa ichocho. Ndiye ndifuna ndikatenge kwini inu musangasanazo kuti azingoti dikirani kayi ndikufunseni. Dikirani ndikufunseni. Iwe. Zikukusangalatsa ndikuti kwini kumpanda kuno aziti kuchoka khomo ili kupita ili kuchoka khomo ili kupita uku. Zikukusangalatsa. Osakhala chete bwana. Ndikhale chete kuti cha? Ukati ndifuna ndikakuona iwe chimene ufuna upitire kwa ichocho. Ichocho sunathane nawo. Zikugwirizana chani zikugwirizana chani? Kwani uona ngati sindikuzakaniza nkhani musakaniza zinthu bwana. Chete. Ndikhale chete kuti cha? Inu iwe uona ngati ine ndiwosaganiza una kuti iwe upita kwa ichocho ndi cholinga chini. Cholinga chake ndi chani? Ngati tu simunathane nawo. Pitani ingonena ndinakuzanikaye pitani kathaneni nawo ni palipo pamene munalekeza. Pitani ndizikugwirizana chani zimenezi. Tamuonani zipita kumene. Pitani ndipita mukamalizitse. Ndizikugwirizana chani zimene unenazo. Ndikupita kumene kwa ichochoko ndipita. Ndikamfunse kuti chifukwa yana kumusunga kwini kukhomo kwakeko ndiye ine ndingaope. Zazi, ndipita kwa ichocho. Umengana mwana icho chifaya. Mwana umengana icho chifaya. Ndikumpanga DNA. Yechani. Ha? Mwana mpaka kumfula soko sikumfula chipewa chifua chani? Ndikufuna ndimuone kuti kodi bwana ndi wangadi. Chifukwa munthu pamodzi pano ndikupusisidwa kwambiri. Iwe ndi opusa. Oh, ndapusa liti. Iwe ndi opusa kwambiri. Osamangoyamika kuti unapeza mkazi wabwino ngati ndiye kuti ndisapuse kubapita kupusa kana tikumpanga DNA. Uchisiru wako unachoka pano wapeza ino unachoka pano makatenga Jeni. Jeni ndo anachita bwino kupusisa, anachita bwino anjanjangu anje kupusisa iwe. Ndiwe munthu osamva. Sisuka ndiwe munthu osayamika. Ndikukuza. Zona. Mkazi wabwino bwino kusiya nyumba ndomakatenga Jeni. Ndikumasama mimba yenyake ndikumulola ndikulowa mumu. Ndikumasama mimba yenyake. Ndikumamujesa. Iwe ulibe chochita china chilichonse sasoka. Osamangoyamika. Ndimakujesa muno. Ndimapasa ndrama muno. Osamangoyamika iwe sasoka. Ndiwe munthu wopanda ulemu. Iweyo ndimakudandaula. Sungati kichimimba cha muno wake ndikumajesera umumu. Iwe mwana amene sakufana naye iwe ameneyo. Kuti uzikamuyang'ana mapazi, uzikamuyang'ana mpaka milomo, mpaka na mutu, mpaka kumpaka mwana makuti chonchi zona. Iwe ndiwopusa iwe. Andipasitsa mwana wangayo. Tabwesa sokosi. Bweresa. Uzikamuyang'ana mwana, iye ndikumuyang'ana Jeni chani zinthu unakaziyamba wekha ukudala. Anakuchita bwino anjanguyo, chifukwa ndiwe munthu wosamva. Umankhalira mowa uko, upande chochita tsiku lonse. Basi umankhalira kukhala pamenepo. Basi ndikumakapanga ndi akazi uko, umakapereka ana, umakapereka mimba. Umakayang'ana mahule, Jeni uhule ngati amene ucha. Ii, usalowe, udziwanso. Mowa osawerekeza ndi zinthu zopusa. Mwaye mowa chani. Umachoka pano pa uli osasaya zakudya. Mukayerekeze ndi zinthu zopusa DNA mowa ndi zinthu muziyerekeze ndi zinthu zopusa. Cheka my client ngokuona tulipize ma customers ndeno ndakanuseya ma customer bafuni banga mnejo kuza mafuna mpire nawo kapana ndopase ni customer anga mmozi iyayi nangano mangofusa ri ai shoko muzuwa yani akombano makuyang'ana anthu onse apa komo pano zomwe machita amazandipula laenda khapa kompanga pano koma ineyo zolongola sindimazifuna lero chabwino ndikuyankheni sona papa animayang'ana customer nagwizana nozo lafika panje apo antumiza message ndenda tingafuna inga maundeni chikhuza namene ndija osalongola kumpanda kuno kukhala inu nanginjo nini malongola ni munthu waruma nikudada apena bali mangola imene wabwerera usati zimenezo pa customer nonga ili zitani munthu abali ine kudabwa atu lede umakwana mesi kala kubasani ulo mmozi ayi sikuti ndaliko sun festival tija bwino pamuzi pano lero lero ne makasitoma aliko inde Ngoja samba koma zona ndikuona inezi izimene zozo mukuonazo kwini piku kambina piku pamene papa ndayichocho kunena zona ayinawonso ayichocho aganiza bwanji kwenikweni kwini chimene akufuna pano pandi chani ndewuziwa chani ndikupita konko kwa ichocho akandiziwatu amenewo aluso ne makabizi zaziwa ngothana ameneyo izangano pangabazi kwedi unyade yachocho iwona amene zidathere sikuti akali makabe ife tiwona. Tideke zinthu zakwerapi bwanji ayichocho inu zomwe mukupanga papa mukuona ngati mukupanga zinthu zabwino ichalakwika chani inu mungatenge kwini kumazasunga kunyumba kwanu kuno zoona ndiye pali vuto kwini kumusunga inu vuto lilipo inu simukuonapo vuto. Ayichocho ine ndikuze. Zochitika zakwini panopa zanditopesa ndipondeza ndikwana. Ukadawo kuzuma ukutanthauza chani. Chomwe ine panopa ndimafuna. Chifukwa kumpanda konse kuno. Chichonse cha uyuyu chimafikira pamutu pangapo. Ndene chomwe ndimafuna panopa. Ndimafuna zoti uyuyu anyamuke azipita kumuzi. Ukati iyi upitabe tu kumuzi wewe. Pali vuto. Inu simukuonapo vutoyi? Ine sindikuonapo vuto ifwa. Kwini ndikuvana naye. Enda kukhala kumpanda. Palibe vuto ne pali vuto. Ndikudyaso katatu. Oho chabwino. Mukudya katatu. Kwa mesi simadya katatu. Waonako akazanga mashoko. Ndaona. Ali kuti. Akazanu. Amusadira kwini ndaye chocho kunyumba kwawoko. Akazanga. Ndiye manusa ngani? Iwe akazanga kwini wasali kwa Joshua. Nikuti akazanu alaja kusadira. Kwini anaenda chocho na akazanu ndamene asadira tuwo. Yawa ndali kwata? Ndali kwa chocho kodi simukumva. Apita kwa chocho kona apita nikongo. Kwani akhala konko kwa chocho? Inu sipazo nyumba makaya chocho. Iya ndikupusa kodi kweni chocho iwe dikirani. Ayi tione sana. Ashoko. Kuti mukareru mwawo pali chimunthu chichake. Wawo pandani. Inuyo bali sapitako mukarika kazani. Pita alimarika kazani mwawo. Mwawo pakumenyedwa. Ndipita kwa chocho. Ndipita kwa chocho. Kuti kodi sambawo pamupangazija. Sindikuopa. Napitani. Ndikuopa. Kama tiyani kuperekeseni konko. Kwa chocho mukarika kazani. Mantha inwawo. Mantha chani musakakose. Iwe. Koko mango zipopa icho ashoko. Pita alimarika kazani kwa chocho. Mukopa kakumenyani. Mukopa kakutikirani. Ini novesa sokisoni. Ndikuopa ndikamopa ichocho. Ndikaopa ichocho ine. Ndikaopa ichocho. Atenga awiri onsewo. Akhale nawo. Amukuyadalise nawo awiriwo. Zomulodzati ine ameneyo. Zonsezo mwane nazo ndamva. Mukumvana mukhane bwinobwino. Ndifa chake ndikuti mupange dongosolo labwino. Musadandaule ndizakupasani mapu. Mupita kumuzi kwathu mukapangiza dongosolo lakwino ngati mukumfuna bwinobwino. Koma panopa ineyo ndimafuna kwina asapezekenso mtawuni muno. Anyamuke azipita kumuzi. Mwanimva bwinobwino? Ndeti kwina akuonekera ndi mwakumuzi choncho Ndikuti sindifuna kuti akhalenso mtawuni muno. Chifukwa cha khalidwe lake lafikapo nditopesa. Chifukwa chine chonse cha iyeyo chimafikira pamutu pangapa. Ndiye ndikhulupirira mwanimva bwinobwino. Ndikupita iwenso wanimva ndanena azipita uyu kumuzi. Zanu zomwe mukapanga dongosolo kumuzi. Ndikhulupirira mwanimva bwinobwino zikomo ndanena iwenso wamva. Ndikumpanda kunosema kumvesesa. Ndikangoyamba kuti kungoti wina wako wabwera ndikucheza naye kandi wamuna ndikuvana naye ndimuona zitopotoko zimachuluka kuti kwapapa nkhani ndiuli akuona kuti iwe ndine tikumvana kwambiri tapita mtawuni tabwera chani masangofinyika sumagwira chafuta chani inu awo mutu ausumagwira musamamvere mwinaso kapena mukafuna munafuna nako munthu umangofuna zina zilizonse iwe watiphwekeza mene ndikucheza nawema. Makhala bwanji kandi ufiti fiti yondedana uchoka kuti ku ndichoka wa ichocho makata ndimakalongosola zakwini. Inu mwamba ulongosola zakwini kwini yo ndani wanga kwini ni mwana woti mukalongosole zinthu inu ndifusa kuti kwini yo ni ndani wanga kandi ndani wanu kandi ndani wanu komano inuyo chimene mmapitira kwa ichocho kunyumba kwa ichocho chichocho wosakwatira ndi chani? Ndati ndimakafotokoza zakwini mwine simukumvesa bwinobwino simumvesa bati akazanga ine si mwana masiku ambuyo nthawi yapita iyo inu napeza chichocho. Munakangonena kuti makakumbutsira kapena pamene munalekeza ndi pamene mmakapititsa, osati muzindipusitsa ine ngati Oh, mwana. ine ndachoka Ine kuti shokoshoko. ndachoka pa maminisi anga. Zili ndi maminisi? 5 minutes yomweyo ndiye kuti kumene kosathekako. Oho. Ah, inu. Musamandonjeze baba. Osati kuonjezani iwe nganene ndipita kwa ichocho makata inu zilibe nthawi ingakhale ndi ngulungulu kutu nkhani yathu. Chikukhuza mponi cha? Ndifunse chimene chikundikhuza. Chikukhuza mponi chani? Chikundikhuza ine. Mesa inu mufuna muziwe chimene ndimakapanga kwa ichocho. Ndiye ndanena kuti ndimakalongosola za kwini. Chalakwikapo ncha? Makalongosola. Kwini ine ndani wanga? Kwini ni mwana uli sakuzidziwa choyena. Kwini iyo ine ndani wanga? Kwini ni mwana. Ndiyo kuseka zichana. Tumwanga luseka ya. Ufuna yana baba. Nimapesika nkhazi wa makamba baba. Pita uko. Nkhani zanuzo. Inu mukalafuna tata samve nabo zimene akambira nyumba akakhaka kuchipinda kwanuko. Pakuti makambira mafuna ndetu mve nawo. Kazipitani ndani. Kazipitani ndekuti chandangabe Ah, panamva. Mutu wouma. Ukati mutu wouma osangoti mutu ngati wangawo bwa. Mutu wanga nde Mutu wana. wopanda zeru. Iwe wako nde wa zeru. Pikipiki umayendera azimuna. Inu wanu zeru. Ah, chimene umapitira kwa ichocho ndi chani? Ndima ndalinakale kuti ndimakalongosola za kwini. Kodi ine ndiona ngati mwana? Oh, inu twashokoshoko inu. Ineyo. Inu simunachoke mu chaka kowerengera mavoti. Kodi ine ndimaoneka ngati chisulo? Ine sothupi langa lili zofoka zake ndinabadwa kulengedwa ndi Mulungu. Mwamva? Oho. Ndiye musamanditenge ngati ine chisilu uyu. Ndi apa ndinachoka. Ndiye ndifunsa Ye mwatopa nthawi yanji mwalemaso nthawi yanji. Ndiye ine kukopera kwa ichocho 5 minutes, 5 minutes yeniyeni. Ndi chaka miyezi 12 pa chaka. Zili ndi nthawi. Kufanana bwa. Zili ndi nthawi. Ah, inu tu ndikuwuzeni. Ngati mwatopa baba ndikuwuzeni. Inenso ndatopa. Muthonyamuka mapita. Zopusa ndi madana nazo. Chani zopusa ine. Ndinapitako ndine. Ndinapitako ndineyo. Ndiye kuti niyo ngati zomwe ndikupanga nesu zikusangalasana. Muthonyamuka mapita. Usiza monani zipambopepera. Ndiye ndizikakhala kuti wamasiyene. Akasanga umasiye wanga mauyi wala nthawi yomweyi. Ndiye ndikambirane ndikafikira kuti kwene. Munthu wamasiye kwathu kulibe anthu. Kulibe akasanga.